Nõndaks läheme siis oma tänase programmiga edasi. Mina olen Eha Rüütel, Tallinna Ülikoolist kunstiteraapiat õppekava juht ja juhatan sisse selle sektsiooni, mis siis käsitleb vaimset tervist, esimese poole. Ja sektsioon koosneb kahest osast. Esimene võib-olla on natukene akadeemilisem, kus me räägime loovteraapiast, millest võiks kasu olla sünnist surmani. Keskendume küll rohkem elu teisele poolele. Ja teine pool sellest sektsioonist on märksa interaktiivsem ja seda juhib mälutreener Anu Joonuks, kes on juba rahvahulgas. Ja tema on sellisest toreda nimega MTÜ-st nagu 65B. Aga sellest kõigest räägib ta siis juba ise rohkem. Ja mina nüüd jagan oma ettekannet veel kahe kolleegiga, Signe Krikman ja Malle Luik, samuti Tallinna Ülikooli õppejõud. Nii et loovteraapia võimalused aktiivsena vananemise toetamisel või aktiivselt vananemise toetamisel, nii nagu Tiina Tambaum tõi selle erinevuse välja. Samas loovteraapia puhul iseenesest võib-olla ei olegi vahet, kas see vananemine toimub aktiivselt või aktiivsena. Loovteraapial on omad võimalused, kuidas olla toeks ühel või teisel juhul. Mis siis on loovteraapia? Loovteraapia on Eestis suhteliselt uus eriala, Tallinna Ülikoolis 10 aastat olnud. Ja tähendab täiesti lihtsas mõttes loovus- ja kunstipõhiste meetodite ja tehnikate psühhoterapeutilist rakendamist tervise ja heaolu soodustamiseks. Ja loovteraapiatel on 4 spetsialiseerumissuunda. On muusikateraapia, kunstiteraapia, tantsu- ja liikumisteraapia, draamateraapia. Ja kõiki neid saab kasutada nii ravis, rehabilitatsioonis. Viimasel ajal on Eestis jõudnud ka koolidesse loovterapeudid. Saab kasutada laiemalt tervise edendamisel ja ka eakate elu toetamisel väga mitmel moel. Ja siin ongi ära toodud loovteraapia sekkumistasandid, mis seda variatiivsust ehk natukene iseloomustavad. Ja kõrval on siis kunstiteraapiast pärit 3 pilti. Kunstiteraapia on mulle natukene lähem spetsialiseerumissuund kui teised. Ja võib-olla natukene siis sellest, et mida loovteraapia võimaldab. Kõigepealt loovteraapia diagnostilisel tasandil ei tähenda seda, et loovterapeudid paneksid diagnoosi, vaid pigem see tähendab seisundi määratlemist, olukorra määratlemist ja ka seda, et millisel tasandil sekkumist siis peale seda vaja oleks. Nüüd kui neid 3 pilti vaadata, siis tegemist on 3 inimesega, kes olid taastusravil insuldi järgselt. Üks neist oli natuke üle 80, üks natuke üle 70 ja üks oli kuskil 50 ümber. Ja neil kõigil oli üks mure, kuidas saada tagasi oma töövõime ja elust rõõmu tunda. Nüüd lähtudes diagnostilisest tasandist, ehk siis seisundi määratlemisest võimaldab kunstiteraapia puhtalt ka visuaalselt vaadata, milline pilt tuleb. Et kui me nüüd vaatame endest väikestest piltidest seda ülemist, siis seal on näha, et inimene on joonistanud lehe paremale poolel ja see vasak pool on tühjaks jäänud. See, mis nüüd puudutab neid triipe, vertikaalseid triipe, see oli juba terapeudi ülesanne. Et terapeut suunas teda kasutama ka lehe vasakut poolt, mida tema nägemisväljas ei olnud. Ja niimoodi neid triipe üksteise kõrvale vedades ta suunas ennast kasutama ka vasakut poolt, mis oli tema nägemisväljast välja langenud. Kui nüüd veel vaadata seda pilti, siis seal on ära tuntavad kujundid. Meie taju oskab kujundid kokku panna siis, kui seal on ainult fragmendid.
Aga samas me näeme, et jooned ei jookse kokku. Jälle üks selline hästi funktsionaalse tasandi töökunstiteraapias, et me võime puhtalt joonistamise või järele joonistamise, maha joonistamise kaudu aidata inimesel silma-käe koostööd ja aidata neid kujundeid, mis ajus on, teha täpsemaks pildi peal. Ja selle kaudu aidata ka kognitiivset võimekust. Nii et sellest ülemisest pildist lähtudes kunstiterapeut hindaks, et siin enne kõike oleks vaja funktsionaalsel tasandil töötada, aga kunstiterapia haarab alati ka psühhoterapeutilist tööd ja kui arvestada, mis inimesega juhtunud on, et ta on elanud läbi insuldi, mis on vähendanud tema tegevusvõimed, siis kindlasti selle olukorraga kohanemine on see, millega me saame tegeleda juba natuke teiste vahenditega. Nüüd seal kõrval see suur pilt, see, kus on ära tuntav kuusk, oli selle naise jaoks tema rahu. Ehk see viitab tööle pigem psühhoterapeutilisel tasandil, et harjuda selle olukorraga, kuhu ta tänu insuldil oli sattunud. Ja olukord oli selline, et olles üle 80, aga väga aktiivne igapäeva elus ja juhtides oma talu majapidamist, tuli tal nüüd leppida sellega, et noored võtavad majapidamise üle ja omal initsiatiivil hakkavad võib-olla tegema uuendusi, mis kui ta tuleb üle öö, siis kahtlemata on inimesele väga ootamatu ja suur muutus. Ehk siis see, kuidas ta kunstiteraapias endale rahu otsis, oli metsasümbolite kaudu, looduspiltide kaudu. Ja nagu te näete, siis kunstiteraapiasse tulemiseks ei pea oskama joonistada. Ehk siis seal on eesmärk pigem see, kuidas me kujundite kaudu ennast väljendame ja võimaldame endale eneseväljendust ja suhtlust meil olemas oleva kujundite keele kaudu. Nüüd kolmas pilt, mida ma veel ei ole tutvustanud, on ühe vanema seas mehe pilt tema kodumajast. Ja see on hästi, hästi sügava sisuga pilt. Nimelt ta oli täiesti teadlik, et oma kodumajja ta enam tagasi elama ei lähe ja haiglast läheb ta edasi hooldekodusse. Ja see pilt meenutas talle sügist tema oma koduaias. Seal on ka koer ja kõigil nendel värvilaikudel, mis seal on, on oma emotsionaalne sisu. No, selle pildi puhul jälle, nagu te näete, siis parem pildi pool on rohkem kaetud, vasak pool on tühjaks jäänud. Aga enne kõike selle pildi autori puhul kunstiterapeut vaataks psühhoterapeutilise sekkumise poole, kuidas kohaneda selles olukorras, kuidas kohaneda nende uute tingimustega, kust leida ressurssi, tunda elust rõõmu ja leida elu mõte jälle uues vormis, aga ka rekreatiivne, ehk siis see, kus me saame inimesele pakkuda lihtsalt rõõmu kunsti tegemisest, rõõmu värvidest ja ka palliatiivne, mis siis pakub inimesele toetust ja lohutust. Ja nüüd järgmisena ma näitaksin teile ühe sellise hästi toreda filmi, mida YouTubest võite ka ise pärast üle vaadata, mis räägib ühest seinast, mida lapsed ei näe ega taju, aga kui me oleme juba keskeas, siis me hakkame aimama selle seina olemasolu ja see on sein, mis tekitab hirmu ja ärevust, mida me ei taha endale tunnistada. Ja see film nagu räägibki sellest, et kas see ikka on sein ja kas see on niisugune hall sein, mis räägib vananemisest. Või tegelikult on selles seinas palju võimalusi, mida me võib-olla esimesel hetkel ei näe.
Ja ma ei räägi selle filmi peale, ma arvan, et on väga kõnekas juba iseenesest. Nii et see oli siis väike film sellest, kuidas kunstidega võib enda ellu tuua uut sisu. Ja õppimine, ise tegemine, suhtlemine on see, mis aitavad elu täita ka siis, kui võib-olla ei ole väga palju võimalusi osaleda ja olla aktiivne. Nüüd mõned märksõnad, mis ma panin kirja seoses generatsioonidega. Ehk siis tempo on minu mõelest üks hästi oluline asi, mis meil elujooksul kipub muutuma. Kes on kiirem, see jääb ka vanaseas kiiremaks, aga nii või teisiti kõik meie kehaprotsessid aeglustuvad, ka me ise aeglustume. Ja kui nüüd mõelda erinevate generatsioonide peale, kui mõelda selle tohutu arengu peale, mis praegu toimub ka Eesti ühiskonnas, siis on meil tegemist nagu erinevate tempodega. Ja nende tempode kohtumised on väga ürikesed, võtavad vaid hetked. Ja kui me ei oska neid püüda, siis neid kohtumisi ei tulegi. Ehk siis, kui nüüd mõelda seda, et mida teeb noorem generatsioon ja juba päris pisikesed teavad ju liigutust, mis käib niimoodi. Kui nüüd vanemaealine teeb selle liigutuse, siis tegelikult teeb ta ka selle liigutuse, sest midagi jäi veel märkamata, midagi tahaks üle vaadata, millessegi tahaks veel süveneda.
Ja kui me need kaks asja kokku paneme, et üks käsi peaks tegema niimoodi ja teine käsi teeb niimoodi, siis tegelikult nad väga hästi, ma harjutasin, aga ei tule välja. Ehk siis, kui väga kiiresti ainult klikkida, siis me saame niimoodi teha, aga meil ei ole mingit koostööd. Ehk see on võib-olla selline väike harjutus, mis viib selleni, et me peaksime oma temposid püüdma kuidagi ühtlustada, aga see, kellel juba loomulikult on tempo aeglasemaks jäänud, ei ole nii paindlik. Paratamatult on ta konservatiivsem, rigiidsem, aga need, kelle tempo võimaldab hästi kiiresti käia edasi tagasi või niimoodi, nemad saaksid oma tempot aeglustada, et tekiks mingisugused hetked, kus me koos saame olla. Ja see pärineb muusikateraapiast, Malle Luik räägib pärast muusikateraapiast rohkem natukene, ehk ISO printsiip, et kui me kellegiga tahame kontakti saavutada, siis esimene asi on see, et me peaksime tema tempo endale selgeks tegema aimama seda, mis tempos tema toimetab oma elus. Ja kui me selle tempo suudame ka endale omaks võtta, siis meil on temaga ka lihtsam kontakti saada. Nii et hetkede püüdmine selleks, et luua nendes hetkedes mõistmist ja luua suhte kvaliteeti erinevate generatsioonide vahel. Nüüd edasi mul on kaks slaidi, millest ma lähen väga kiiresti juba üle, ehk siis looterapia toimest ma kogusin siia võib-olla mõned uuringud. Ma valisin süstemaatilised ülevaated ja metaanalüüsid, mis nagu näitavad juba suuremate hulga uuringute tulemusi, et millest siis eakate inimeste puhul kunstiteraapiates kasu on olnud. Kui nüüd hästi üldistada, siis emotsionaalsed probleemid, ärevus, stress on need, millega kindlasti leiab mingeid lahendusi kunstide kaasabil. Aga nagu te näete, siis uurimusi on tehtud ka depressiooni, Alzheimeri, dementsuse puhul. Ja no, tantsuliikumisteraapia on täiesti eraldi fenomen, sest ta toetab otseselt meie füüsist ja selle kaudu meie heaolu tunnet. Ja siin on kõik need viited. Ja Signe Krikman oma järgmises ettekande osas siis tutvustab ka neid projekte, mida me oleme Tallinna Ülikoolis koostöös Eesti Loovterapeute Ühinguga teinud ja toob juba konkreetseid näiteid, kuidas siis kunstiteraapiat rakendada ja millised on need emotsionaalsed tulemused juba inimese enda jaoks. Nii aitäh minu poolt ja ma annan sõna edasi Signe Krikmanile.